para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige po. Nako. 20 días na sana. Tamang-tama piyesta opisyal ngunyan. Todos los Calagues sa aga. Ngunyan todos los Santos. Magpasalamat kita sa gabos na Santos asin Santas, ha? Na nag-intercede sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay. Ano po ang kasiributan? Amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Advance happy birthday tabi kay Pong Dakula Declaro sa Nobyembre 3 dyan sa Legazpi. Sabi ni Madam Lazel dyan po sa Cres Snack Inn. Happy birthday po kay Pong Dakula Declaro sa Nobyembre 3. Advance ano? Ano man po ang kasiributan namang Diyos dapat enot sa gabo. Sundo kitang alas 10:30 na po nin pagkaudto. Tingog kan banwaan. Aba, dakol ngunyan tadaing opisina ha. Pribado i publiko. Pero ang sa radyo diretso. Maray na aga kay Sir Larry Rodriguez. Tabi, Sir Larry, taod-taod babasahon ko sa imong serbisyo publiko. Kumusta ka mo dyan sa Daraga? Albay District, Sagkod sa Legazpi Sentro. Paramdam lamang tabi. 20 días na sana. Ano nga itong 20 días na sana? Basta yun na po. 20 días na sana. Ecstasy. T4 na ako. No. T4. Ano? Ecstasy. Pading Jim, kumparing Jomar, kumparing Al. Sa Mobil Manibela, Henry de Boy Mata, katuwang ads, Ren sa Sinsiluens. Technical Control, Tatanems, Flora. Bang, kunor mo Tatanems, ha? Ang pade mo ganyan, ha? Bonjing Tanay also in the house. Our chief tech. The supervising tech. Tatanems Flora sa kuyang co-pilot. Pag-abot sa mga telebisyones, kung mabakal ka mo, text lang ka mo sa kuta, hagadan tang opinion si Tatanems Flora. Ano Tatanems? Dahil ka mo malulugi, lalo mo niya naman Disyembre. Baga, no? Yaon na naman yan sa mga sale, Tatanems, ano? Maragsak presyo. Yan, make use of our bonuses wisely. Yan. Ask Tatanems Flora. Text nindo ako. Mga sale yan. Ako, sus Mario Joseph naman, no? Pagkatapos, after kumpirang bulan, sale pala dito. Data nangyari. Ano Tatanems? Ano? Mga sekreto sa mga telebisyon. Tatanems Flora is the name. Asa ko yung kapartner ko yan, ha? Newsroom. News Manager Mardela. Sa padagos pong pag-antabay kan mga istorya as it happens, where it happens, how it happens. The man with an eagle eye po pag-abot sa mga istorya. Lokal man, national, maging international. Walang lusot po yan. Pero sa mga istorya pong may sustansya po yan tabi ano. Full of logic, full of, sabi na nga ni reasons na may mga epekto po sa satuyang oral daw na pagbuhay-buhay. Diyan po sa Satuya man na Production Center, ang Anghel kang DCGB, Angel Mustasa, AM kang DCGB. Sa IT, sinda po ang enkargado, yaon ngunyan si Richard. Si Richard ba nga niya? Si Richard. Sinda ang enkargado po kan sa muyang full digital broadcast. Full digital broadcast po yan worldwide
sa pagi po kan sa moyang official Facebook page ang DZGB News Online. Pati na po sa YouTube. Sa YouTube hanapon lang din do DZGB Legazpi City. Good morning, halipudigdi sa Pilipinas. Good morning, Albay. May iboboto na ako! Mga intrigiro ka mo. Basta ako may iboboto na. Relaxan na ka mo. Ako po, si Pio Fernandez. Sige, dahil na kita magparahalo yaan sa kuyang number 096175908888. Sa Smart, that 096175908888 sa Smart. Sa Globe, 0926-0156-020. Yan, 0926-0156-020. Sige, apudanta, ang Traffic Division po kan Albay Public Safety and Management Office, Albay Public Safety and Emergency Management Office, ini po, may ikaklarar kita, nagkakapirang mga bagay-bagay, manungod po sa bulus kan traffic as in enforcement kan mga dapat niya na po hindi tayo lumulusot diyan sa kuan sa subago nakahurog ko na si Rick na Mendoza. Standby tabi ka mo mga paradangog niya to. Yan nagring yan. Sige, si Rick na Mendoza nasa meeting kaya hindi nakisuyo kita hindi na minutos. Hello Sir Rick, good morning. Si Pio po kan DCGB. Hi, good morning tabi Manong Pio. Opo, thanks for taking my call. Our call tabi sa programa despite kanyo kamong meeting. Kuwan lang tabi Manong Rick tanareparo itong su Kamalig Bypass Road. By the way, si Sir Rick Mendoza, siya po ang saro sa mga opisyal diyan sa Traffic Enforcement Division kan Provincial Government of Albay through APSEMO. Si Rick Mendoza. Narereparo diyan sa Kamalig Bypass Road, magayuno na bagayan mahiwas. Kaya lang nagiginang picnic area so palibot o so pagilid both left and right either direction tabi man nakaparadang auto igwang mga nagkakaraon pati itong so mga delivery trucks tabi Manong Rick, and I understand igwaning regulasyon kaan igwaning ordinansa ang provincial government of Albay. Anong plano tabi diyan Mano? Actually inat na inot ang muyatang duunan tabi Pio it concerns public safety man may mga beses na itong pagparada, pagtinda, buda pagpundok atong mga auto duman sa area nagiging kausa minsan ki aksidente. May nagkaperang aksidente na po diyan kitang nanotaran maray ni irido day ki nagadan Tapos kan saro naman istorya sa to yung mga mga kabisto duman na so nakaparadang sarong bihikulo nagligid ta binayaan katong So iyan bagatabi ang ang tinampo is 4 lanes na ang outer lane bako iyan paradahan tabi parte iyan kang struktura kang highway. Actually sa tuyang plano kaning mga na overtaken lang kita siguro kang mga events dahil may proseso ang pagbugtaki mga struktura arog baga kang pahingaluan so tong rest areas. Yes. Actually nakaplano naman ini sa provincial government sa pagikan sa tuyang instruction kan sa tuyang mahal na gobernador and then sa pagi ni Engineer Baclao. Ang day tulos na establisar pa ini pero eventually ma-establisar po ini diyan sa area na iyan. Para maibitaran ta na itong mga auto, itong mga truck nagpaparada sa outer lane lang. So ma-designar siguro diyan apod kani rest areas. And then lately nag-coordinate sa tuya so tong MDRRM mo kang Kamalig and then calling our attention na magpatabang sa tuya na kung pwede masita, mabisuhan and then kung talagang kaipuan matikitan itong mga paulit-ulit na nagpaparada dyan. So i-coordinar ko man nga ni ini sa to yung mga enforcers. Actually kaya nga ni ako ngunyan nasa ngunyan aldaw maski pista official na sa luwas.
gusto tang mabugtakan ki personahe duman at yan siguro ta mga 4 o'clock yan nagpupunta piyo ning hapon. Oho. Mga 4 pagkahapon ta malimpoy na baga pwede na magturutinda duman although ang purpose dahil man ko tang nagnegosyo sinda nagkape-kape magaya ng view kang mayang volcano kundi gusto talang likayan so kwatabi so diskwido baga ta kurbada baga ito. Oho. Pagka kurbada mo minsan kung hali ka igding Ligaspi buwelo tamay wason tinampo pag otro mong kurbada yaon na sumanga nakaparada bigla kang pundo. So muyatang ibitaran tabi ito. So coordinated naman po yun sa local government kang pagkani Kamalig. Mismong si Mayor Caloy Baldo nga nag-inspection naman kan sa Ronaldao dahil yung ito ang mga feedback na na medyo delikado talaga. So igwa naman silang espersos. So bale ang gigibuhon ta kani sa parte kang local government tapos sa parte kang provincial government igwa kitang coordination tanganing mapakaray tabi itong sitwasyon duman malikayan ta ang aksidente tabi. Opo. I-qualify to further tabi Sir Rick ano po Apo. ma-enforce na kita kan pag-ticket sa mga nakaparking diyan na gabos na klase ning vehikulos tabi? Actually kay puhan po talaga ta piga piga nag-warning na kita nagtaram na kita pero kasug maigwa na naman. So sabi ko mas maray kay may presensya na duman sa tuyang enforcers and then kung talagang dahil sila magali di talagang ma-enforcer kita kang dapat na yan taning malikayan ng aksidente. Now nagbutwa pa yan tabi Sir Rick because nakakuaning oportunidad so sa tuya man ng mga middle entrepreneurs middle level entrepreneurs may mga milk tea, kape-kape, buro barbecue nabubuhay na si nanay, si tatay may mga buro barbecue na ma-parking so mga auto, mga nag-jogging, so mga nagbabiyahe long trip na napagal, nagutom, so mga naghiling kan view, may kaong-kauna na dyan, tabi, Manong Rick, and they will be affected. So how do we balance itabi, hermano? Iyo tabi. Inot na inot, day kitang duman sa mga nagatinda, hanap buhay ninda yan. Buda, kung hilingon mo, yaon mananggad sinda duman sa yaon sinda sa outer, sa luwas na kang outer lane. Ang problema tapag ang pagparada naman tamakaon sa inda o mabakal ang okupado na pigigibong parkingan so port lane baga sa mag-ibungan iyo ang pigigibong paradahan. So inot na inot sa itong mga naghahanap buhay dahil po kitang problema diyan. So ang gigibon ta po diyan ang solusyon kayan yaon sa LGU sabi na nga ni Mayor Caloy Baldo, mabugtak man talaga sindang area kundi we were overtaken by siguro Events. Mas nainot sindang nagkaisip na magtirinda. Yan. Magayon tadakol ang may hanap buhay pero siyempre likayan tamanggalan na may mamadiskuido sa sato yung paghanap buhay. Kaya dahil ko lang aram i-check ko muna ito duman may areas na duman actually na pigdampingan. Dahil ko aram kung ipapagamit ito sa inda or paparkingan kang mga auto. Eventually iyo po yan ang ang satuyang objeto na makatinda duman manggiraray tamagayon ang view kang may volcano at the same time may paradahan. Yan. May rest area kumbaga, designated rest area. Iyo ta aram mo election time mo yan. Ay, ipadakop kami ni Governor Al. Dahil na naman sa mga tindahan di paano. Ay, dahil man po. Dahil po siguro ika-relate ini sa election. Mayo pong connection sa election po. Inot na inot. Iyo may padakop kami. Dahil may ibotuan. Dahil na sa mga parang. Diba? So, ang gusto sabihin Manong Rick is, igwa na talaga ng plano dyan na igwang designated na parking area para duman sa mga pwedeng magparada dyan sa gilid dahil na magparada. Duman na sinda, ipaparada and sa informasyon may ipinaabot na sa imo na may na-identify na tabi ang lokal na gobyerno?
Sa pagguron mi kadtong MDRR mo ninda may plano na sinda day ko lang exactly kung Oho. identified na ito duman itong pigadampingan right now Mhm. yun na ito Mhm. may mga pigadampingan itong duwa tulot areas Yes, oho. sa gilid kang tinampo and then i-correct ko manggirare dahil man po dahil man po nag taramang sa tuyang mahal na gobernador na Dorako po ni Arken. Ang objeto po kan sa tuyang mahal na gobernador, safe po kita. Yes, Safe, oho. safe ang mga albayano na mag-agi dyan o da mag-an. Kaya yan pinagayon, Mhm. pinagayonan sa tuyang tanganing ang sa tuyang ang mga aktibidad man iyan magtinda ka dyan o magparada ka dyan magpahingalo Mhm. magparetrato tayo ng mayong volcano dahil ka dahil ka madidiskwido so Correct. pangalang pangalagaan kan sa tuyang gobernador Mhm. ang safety kan sa tuyang Aha. constituentes digdi po sa Albay asin itong nag-aragi digdi sa Albay. Opo, mano, may nag-text digdi. Si Pading Jimmy Nasalita, so corresponsal tatabi sa Rick, sa 3rd District. Ngunyan, naagihan ko po pade sa bypass road Kamalig. Pigbabaladan paroy! Tapos so palibot, binurugtakan paning kukulamber so palibot kan pigbabaladan gayon. Iyo, Tapos, saro pa butong. yan, tabi. Delikado Sarap pa kung yan, maligisling delikado motor. po, opo. Uyugon mo. Opo, obstruction po yan. Delikado po yan na maray. Ang pagbugtak yung mga siring kaan dyan sa highway, lalong-lalo na nagiging busy bagayan ngunyan. So, tinampo kang palaog Kamalig, sarado, so tulay baya, one way. So, kaya kadaklan ng mga auto dyan talaga maaragi. So, bawal po yan, ipapasita po yan tabi. Okay. So, ngunyan mapuuna kan pag-ticket dyan tabi, mano? Sir Rick, Opo, ipa-deploy tan sa tuyang mga tao diyan sa sa Kamalig in coordination with the COP siguro kang Kamalig. Opo. Ay ko man kitang deputized enforcer sa Kamalig. Okay. Sige tabi, Sir Rick, salamat sa oras. Na nasa meeting ka mo ngunyan. Salamat din maray sa oras tabi. Salamat tabi Pio and then rest assured na ang kaligtasan kagabos ang objeto kan sa tuyang gobyerno asin kan sa tuyang gobernador baka po yan kung anong purpose tabi sa kuya po ito personal na nahiling kaya ipinost ko po ito. Okay, sige. Thank you so much. Opo, tabi. Sige po. Okay, thank you so much mga tugang. Si Sir Rick Mendoza, siya po ang saro sa pag-iriba dyan sa Traffic Division kan Albay Public Safety and Emergency Management Office. Taon-taon bibiltadahan po yan Eto na po muna, butobot kang Palasyo Malacanang. Sinyala dapat itamaan mga relos. Philippine Standard Time, sakto, 9:30. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alphamart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023 San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing nga kaipuhan mamili pa. Magbayod Jesse, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, agbayod Jesse. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. Magki-drama? Pero pagod na. hinahatak pababa ng sakit at pagod. Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Ang pagbabago ng panahon dapat sabayan ng bagong lakas. Ngayon, may dagdag tatag sa New Cobra with Immune Plus. May tulong proteksyon from vitamin D at zinc. Plus, iba pang dagdag lakas. New Cobra with Immune Plus. Tulong sa lakas na may dagdag tatag with proper diet and exercise. Immune Plus with vitamin D and zinc is now available in all Cobra resealable bottles. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Gusto mo bang ma-relax bago magsimula ang araw? Hi! Liza Soberano po. Tikman ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Kapag gusto mo ng sweet linamnam, dapat mag-Great Taste White Caramel with rich coffee and cream caramel. Tamang timpla ng sweet linamnam. Idaduyan ka sa sarap ng Great Taste White Caramel. Pili na!
alamin ang sweet linamnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. Ang ATC Vita Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vita Zinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vita Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vita Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vita Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitazinc naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitazinc na sa oral daw. ATC Vitazinc sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Thank you so much, Tata Nems na Flora. Happy listening palantabe, happy listening dyan sa tuyang para antabay na dayupot, dyan sa First District ng Albay. Ano ba yun yung text? Ito. Kay Nana Cleofe Acuña. Yan. Nana Cleofe Acuña dyan sa Langaton kan Bakakay. Sabi ni Leonesa na Acuña. Yan. Para dangog taiyang palan. Pun aga sundo banggi. Nana Leonesa. Nana Cleofe Acuña kan Langaton Bakakay Albay. Salamat sa padagos na pag-antabay. Good morning sa imo. Good morning, masasakwi ang namumuta na nanay dyan sa Viraca, Tanduanes. Si Mama Unding, tabi. Maray na aga Mama Unding. God bless you, tabi. Sa kuyang namumuta na nanay, Mama Unding. And then, si Papa Jerbailon. Maray na aga Papa Jerbailon, tabi. Buda, nag-text si Madam Merly Caceres, happy anniversary kay Milagros Orticio kang harong pagkamuot Daraga Albay. Also kay Hil Los Baños from Madam Merly Caceres. Yan, happy anniversary Milagros Orticio kang harong pagkamuot Daraga Albay. Buda also to Hil Bulaños from Madam Merly Caceres, tabi. Maray na aga sa Indo. Kay Madam Merly Caceres, good morning. Si Sir Larina Rodriguez, hay na ito so text mo. Ito po, sabi ni Larina Rodriguez, good morning Papa Ping. Larry Rodriguez po yaadikan tagas Daraga. Makisuyo po ako para sa tiyoon ko na si Nonito Mayor Bahilyo. Taso sa iyang wallet, nahulog kasubanggi mga alas 7 nin pagkabanggi, yan sa may Embarcadero area, so wallet ni Nonito Mayor Bahilyo, mga alas 7 ang pagkaaga. O maski dahil na makabalik so sintabong nalaog kay ito, importante lang po kaya sa mga dokumentos duman, ID, gabos, lisensya, pati sa vaccination card, naku, yaon duman. Taga Purok 3 yan kan tagas Daraga Albay, in case may makapuro tabi, paki-turn over na lang digdi sa DCGB ha, kahirak man ka ini. Sa diri yan na wallet ni Nonito Mayor Bahilyo. Diyan sa may Embarcadero na waltak sa wallet gin nahulog paki-return na lang po digdi sa DCGB ha. Apodan mi si Larina Rodriguez kung may makako paki-dara na lang digdi tabi sa DCGB. Tabi? Yan. Maray na aga kay Sir Renen de los Reyes diyan po sa Catanduanes sa Batu MPS. Good morning. Yan, MECQ ka mo dyan sa Catanduanes Modified Enhanced Community Quarantine because of the rising numbers ka nagpa-positive po sa COVID Igwa dyan yung mga ipinagkapautob na regulasyones an IATF Catanduanes and an opisina kan gobernador. Sige. Happy birthday tabi giraray advance kay Pong Dacola Declaro sa November 3. Pong Dacola Declaro, sabi yan ni Madam Blazel na diyan sa Crisis Nakin. Igwa pa kita digding napurot man na ID, kasubago diyan sa may Peñaranda Park. Sa diri ini ni Mylene Artiaga.
Mylene Artiaga, management trainee siya sa Pure Wax, ha? Kung midbitabi nindo, Mylene Artiaga, so ID mo sa Pure Wax management trainee ini, yaon digdi sa Legazpi City. O yan, okay. Kaya po dan talog dito nga ning bago kita mag-abante sa iba pang mga kwan, temas. Dakul kita mga temas ko niyan, tabangan tayo ni na maibalik ining number, ha? O ining ID. Sa igwaman digdi ni na kwan, number na ipinagtao kung igwanin dapat na apudan 0 yan kung mapulot ini ano yan 7 aning biyo sa tuyang pagserbi sa komunidad sana magsimbag ini ano yan igwaning sige ta ayan nagri-ring may contact person digdi na pinag tao. Hello, good morning. Sa DCGB Legazpi po ini, si Pio Fernandez. Pwede po kay Jen Argelies? DCGB po? Opo. So ID po ni Mylene Artiaga sa Pure Wax. Napurot ko kasuba ko dyan sa may Peñaranda Park. Siguro nawaltak ini, madam? Ay, opo. Oo. Pwede po kay Jen Argelies? Yes po. Ako po ito. Oo, si Pio Fernandez po ini kang DCGB Legazpi sa programang Tingog kan Banwaan. Napurot ko ining ID ni Mylene Artiaga. Artiaga po. Oo. Ngunyan, yaon lang inidigdi sa DCGB. Iwawalat ko lang digdi sa technical booth ano. Okay, kay hanapon lang. Daanan ko na lang po mamaya ako. Diyan malapit lang din naman ako nakatira diyan. Hanapon mo lang si Angel Mustasa. Ano po, Angel? Mustasa. Mustasa. Oo. Sige po. Thank you po. Ito yung ID ni Mylene Artiaga. Sa Pure Wax daw to eh. Yes po. Oo, okay. Dito po sa SM. Oo, kasi andito yung contact number na in case of emergency. Ikaw yung nakalagay dito yung number mo. Kaya tinawagan ko po, ha? Thank you, opo. Sige, hanapin mo na lang dito si Angel Mustasa para mag-claim itong ID ni Mylene Artiaga, ha? Thank you, sir. Thank you, opo. Welcome. Opo. Sige po. Yan, nasirbihan niya to. Angel, turn over ko sa mamaya bago tapos kita kan programa, ha? Taon-taon ni Bapa, pakalis kan mga hanap buhay with Tata Nems Flora. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Introducing Surf Ultra Power Liquid. Doble ang power dahil sa linis versus powder detergent based on lab test at mabango pa sa presyong abot kaya. Surf may bagong liquid na, may double power pa. Abot kaya, surf bagong liquid na. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas isang taon na po ang pandemya at marami nang nawala ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasa ang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at
Tamanunta, programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, kapalibutan ta at tamanunta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutsa na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akala mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo. Hindi sumusuko. Ako po Cisco. Ako Cisco. Ako Cisco. Tayo Cisco. Ang health tip na ini hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Nahahaadit ka na na mawara ang gana kan sa imong karelasyon? Ninhuli ta nagluluyaan sa imong bedroom performance? Punan mo sa maray, asin healthy lifestyle sa Oral daw. Mag-ehersisyo, magkaon kimasustansyang pagkakan, tamang oras sa pagkaturog, likayan ang mga aktibidad na nagdadala sa imo ng stress, asin mag-inom kitamang bitamina na para sa imo. Ang health tip na iyan hatod sa Indo, kan Robust Dietary Supplement for Men. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust bako bulong. As hindi pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Class, siya ang ating school nurse. Oo mga bata, nandito ako ngayon para ituro ang 4S kontra dengue. Unang S, search and destroy breeding places. Pangalawang S, seek early consultation. Pangatlong S, self-protection measures. At pang-apat na S, say yes to fogging in times of outbreak. Naintindihan niyo ba, class? Ano ang dapat gawin? Ano nga yun, class? Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag napakunaan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po.
Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni lolo't lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat tatanem sa no. Nagigiulok ba kita kan? So, kanakagi bagang simana, nagbareta si Pading Al, no, na medyo laylungon yan. So, pagparadarakop na bagakan, ano ito? Demolition team. Sa pamamayo ni Demolition Man, Sir Andy Marbella. Sir Andy, ko na ko sa imo, fight sa na. Fight sa na, Sir Andy. Total, dahil ka man gayon ding dagit ki Mayor Noel. Aber daw tabi mo, Andy. Dakopan magyawon dyan sa mga palibot. Sa mga sarala, so parking. So saralaan kwan. So saralaan paghuyag ki mga tindahan. Kaya nga ni gayon nag 30 minutos. Ipaapod ka ni Alcalde Noel. Ande, may dagit ka sa ko. Ano, Sir Ande? Abay, nakahuro na kang mga dayupot na tao ni Mayor Canzaro. Tinaraman mingit si Andy. Luway sa nang ngayakan. Dipisil. Dipisil. Nasa batang ko dyan. Sa may saudan dyan tatanim sining sira baga sa boulevard. Dyan, sa may boulevard. Pero tin mga sira dyan ang pagkaaga. Nasa batang ko. Saro na dayupot tunon. Bako sa nang dayupot ki Mayor. Dayupot pati sa ama ni Mayor. Ining-ingan mingit si Andy na Marbella. Luway-luway sa nang ngayon, Andy, ha? Tabata eleksyon ngunyan. Aber daw tabi, oy, Sir Andy, good morning sa imo. Makonsuelo na. O si Sir Andy nagdakdag pa. Nagapon. Makonsuelo ni. Sir Andy, good morning. Yes po, Marinaga Idol. Good morning po. Kaso saro baya paano nagbarita si Pading Al na Almario Bagas, Pading Al. Ito po ito na deko po. Ano po ito, sir? Na gari nga yan medyo alalay ngon yan so pagdakop kan sa demolisyon ta. Baka nga yan madagitan si Alkalde, buda si Andy. Nya ko sige dako. Apo na si Andy. Dara ko po, ano mga nagpaparar kay sa gilid. Dahil pagay 30 minutos, apo na ka. Andy, loy-loy siya na. Ano tabi, Sir Andy? Naglaylo man agad ka mo dyan yung pandadakop? Day po tabi. Siyempre po, baga, kulang man sunag pasyar sa mga kampusan to, dahil nga ni duman sa pingluwas na memorandum. Abiso ni Bishop Bailon. Kaya may kita. So, duro-diretso po kita. Sabi ka na nga ni, dahil man po din nakaaramang tungkol sa eleksyon. Tayo ni po, baga, under kan DILG, nagdang kami man ang pigsususog ninda nanata Iyo. So, sabi baga, ining trakta, medyo nagbiluno na, pag nahihiling, kaya dahil nakitang masyadong naan mo. Yan. Pero po tabi, Idol Pino, sir, duro-diretso po kita. Kasog maangani, digdi sa may doktor, dahil ko na po medyo nag-ano siya kung anong violation niya. Sabi ko, po nga ni si Pigmaot ko sa LTO, sa Pigsura Tabaga, nagabos kita, mag-undergo. Pag kita nag-renew, pati ako tatamaan bata di ako maluya ako sa exam. Oho. Paano? Sabi ko, dahil po pwede, kasi subagungon niya, nagkupo aki mga driving school. Paano nga sir, pag if duman sa database, madali na sa naos, hindi kami obligaman nindo para paratas, para ma-inform yung mga driver, bako lang ako. Kaya ako nagbasol na, tama-avert ako by April 22 next year.
Oh, sakob na. Sakob na tabi, Sir Andy. Oh. Mario. 5 oras na seminar. Opo, mga seminar na ako. Mas iba yung violation, sabi ko sa LTO, kay Juan Manggilaw, sa matoto. Kasi baga, Sir Pio, mas ngani po yung mga traffic sa light. Pag observa mo po, gabos yan halos kadakla nag-beeping the red light. So sabi ko, anong pigmamadalian ka? Na pag naglampas kita na, matulos kita makaanto sa Indo, so sana naman, ugali yung taba, disiplina manggilay. Iyo. O di, so declare, sa box, hinalampas, paano sunaga 90 degrees dyan ng mga Coca-Cola ang araw kaya? Sabi ko, sa kubong ka mo. Kaya po talaga po pwede. Kaya sabi ko, gabos na lang kita mag-seminar, patas na yun. Di ba ga? Kaning na ano bang mga signage na yun, ano ba yung dapat na ano? Okay, di, kwanta tabi, Sir Andy, ikwanta na diretso ang trabaho nindo, election or no election, taiyan orden sa indo kan DILG, bako orden kan alkalde, bako orden kan konsisay pa, kundi DILG tabi. Opo, paano sa PIO, every kami, quarter, nag-report po kami sa DILG po, digdi sa Satuya, sa city. Kung ano ba, nag-assist po kita, kung ano bang naginibuan, ano bang dapat na ano. Kaya po, may mga report po kami, so November sa 15, iguan na naman pigagad tinda. Kadakol-dakol po. Kaya mas siguro pa paano baga, dahil ka na lang i-welcome, mahali man sana, for consideration na nibigay sa pandemya, kadakol po mo niya lang dahil nakakabayad eh. Iyo. Sabi, pagkatay ni sa korte, siyempre po, isusuro mo niyan, so, very po ako medyo, bukod baga kita, ako nahiherap na eh. Kasi ito na violasyon na, mamulta, madara pa sa korte. Sabi ko, ito na pagparaano na muna. Pero at least, Sir Andy, at least, day kita maririmis kan sa tuyang duty, tama yan, isustain niya to yan, Sir Andy. Ayun po tabi, alam mo tabi baga, Sir Pio, bakit naman ninyo, ako po baga, siyempre, alawin na kita digdi, parang election ha. Baka pag-abot kang patapos na nga yung seleksyon, kaya naghigpit naman. So sana naman po, bako naman, iba man po sa trabaho tayo, iba man sa eleksyon. Hindi po baga, ipigbaba po yun yung memorandum ng Presidente, nagabos na government sa mga tinangko, dapat i-reclaim ito sa dapat, dahil napagparapakinabang ng kilambang pero. Gabos kita itawa or makabenepisyo kaya. Hindi man lang po baga yan. Okay. Di iyo man sana, Sir Andy, thanks for calling and sa pagpasabot giraray sa publiko, mas maray na arog po ka ng sistema tabi. Opo, nakatabi ko naman, Sir Pio, kang election, pag sinitata, paano nga arog ka? So, mali po, dapat mo niyang pasana. Sabi ka na nga ni baga, consistent kita, dahil tayo ni tutunungan, tutukusan. Hindi po baga sa dating mga interview ko. Baga sabi niyo sa kuya na talagang tipa nga ako po yun. Bako man lang po baga saro, alis ka na sa tanay. Mga gate nila, kaya na nakakaluwasin na dahil balandrang mga bako man sa inyo. So, talagang ko niya ng kain. So, sana naman. Kasi ko po, kaya nagdadamog po talagang number 1 ang DCG. Dahil po yun kasi pag-opera na lang po para matapos ka na yun. Kasi sa iba po ang magparapauran dyan. Dahil sa pagtabang sa India. Kaya sana naman sabi, para makamtan tayo sa tuninungan. Pero ba yung totoo? Okay, sige. Sir Andy, salamat po maray. Keep safe tabi and God bless. More power. Opo, sa Indo rin po. Salamat po. Okay, thank you so much mga tugang si Sir Andy Marbella. Nagapon sa tuyang mahiguso na chief man dyan sa Task Force Kalinigan. Diyan sa tropa, ingat ka mo dyan ha. Pading Jimmy, standby muna. Tainabot kita kan sa tuyang parameters na pag station break, news break, asin mga hanap buhay. We will be right back. Pakalis po kan mga pagirumdom. Patuloy pa rin dumarami ang mga natulungang gumaling ng Needs Wellness Center. Ako po si Armando Mostasa. Nagdigdi po ako sa wellness center dahil po nagkurulog tagang tagiliran ko tapos ako sa paghangos. Pag ginong ko po kan mga supplements, nari ko digdi ki Ma'am Nens, parang nagaan sa mga lawas ko tapos kaso parang nakabagala ko, parang okay na. Ang aming main branch ay nasa Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City. Sa mga taga Tabaco City naman, naandyan po kami sa
sa Tomasca, Belize Street, San Juan, Tabaco City. At sa mga taga Pilar, Sorsogon, nandyan na po kami sa Purok 7, Barangay Marifosque, Pilar, Sorsogon. At sa Sorsogon City, nasa Peralta Street, Barangay Polvorista, Sorsogon City. At sa Camarines Sur, sa Naga City, nandyan po kami sa Barlini Street, Santa Cruz, Naga City. At sa mga taga Rinconada naman, nandyan po kami sa Monspi, Lanusa Street, San Francisco, Iriga City. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Alas 10:03. Para sa pang alas 10 na bareta, nasa 41,828 na ang total na bilang kan mga tinamaan in COVID-19 sa Philippine National Police. Sinabi kan PNP Health Services na base sa datos na ipinaluwas ninda, igwa naman in 495 na naaktibong kaso nin COVID-19, mantang nadugangan man in 48 ang mga narahay, kun kaya ang total number of recoveries nasa 41,200 Gs. Sa ibong nalado, mantinidong nasa 123 naman ang bilang kan mga nagadana na pulis dahil sa COVID-19. Yan ang pang alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand, kibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS? Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung gayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito, makakautang ka na sa mababang porsyento. May mga magagandang benepisyo pa silang binibigay, katulad ng Christmas gift, birthday gift, hospitalization benefit, employment assistance, educational assistance, calamity benefit at marami pang iba. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Dito na kayo sa PCSD Microfinance lumapit na talagang may puso at malasakit at tunay na pang-albayano. Bumisita alinman sa mga sumusunod na opisina. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Magtanong lang sa Arimbay Barangay Hall dahil malapit kami dito. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panam, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office. Agwas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matigas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold,
SM Supermarket, Alphamart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importante pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma, kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Sige po dire-diretso kita kan istorya dyan sa luwas. May report na sa tuyang tropa sa oras na alas 17 nin pagkagaw to na naman tabi sa mga misis dyan na pasiram-siramon. Tao yan madali ng panguntuhan. Pading Jim, 3rd District, what's happening? Good morning. Naputil, sandali sana. Naputil. Inaayos pa din. Tamang-tama pa din Jim, sa Hubilyar pala, bakong sa Hubilyar nagada na si dati bagang mayor, dati pa si Mayor Boy na Arcangel. Na tiyempo na kandidato ito, nakabalik na si Pading Jim, irarayde pa. Anong signal dyan, tatabon Jing? Si Ans na muna. Yan, taon-taon babaltadan tayo istorya sa 3rd District, Mentras tanto, may report mo na si Ans Nagalero. Ans, marhay na agaman, what's happening? Maray na aga, Sir Pio, maray na aga sa mga palantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, nagpapadagos na ngunyaan ang validation kan Commission on Elections o COMELEC Albay Provincial Field Office sa gabos na mga nagrehistro bilang botante para sa papaabot na eleksyon 2022. Ini ang informasyong ipinaabot ngunyaan sa DCGB News ni COMELEC Albay Provincial Election Supervisor, Attorney Aurea Bobunao, kung sa siyang sinabi na sa huring aldao sa huring semana kan pagkondusir ninda kan continuing voters registration digdi sa probinsya kan Albay, partikular na ang semana kan Oktubre 11 sa 22 nakapagparehistro sinda ni na 13,000 na mga albayano may kinaraman na digdi sa papaabot na eleksyon 2022. Sigun sa iya kay pohonin dang i-validate gabos ini asin iproseso dahilan sa din na maaraman kung sisay talaga ang kwalipikado na magboto para sa papaabot na eleksyon. Alagad nagpasalamat na ini si Bunao sa gabos na mga COMELEC offices digdi sa probinsya kan Albay na nagmaniugo talaga na maakomodar ang gabos na mga aplikante may kinaraman sa nasambitan ng bagay. Digahagad man ni Bunao sa ngunyan sa publiko na kung in kaso man daw magkaigwa ng desisyon ang sendang sentral na opisina na sa geraray magpagkaigwa ni extension kan voters registration sa mga maabot na semana dapat daw natab-ataban geraray ang pagpila kung in kaso man malawos ini dahilan sabo na din mautroan na mga serye kan insidente kung saan talagang minalawig asin haloy ang pila para sa pagpaparehistro bilang botante. Sigun kay Bunao, nakula man ang pasalamat ninda na maski na nga nasa tao kan pandemyang COVID-19 nagpahiling man giraray ninteresan mga tao may kinaraman digdi sa indang programang continuing voters registration. Di talaga nga wala na, sarado na. As of now, sarado na tabi Sir Pio. Piraan poco mas o menos sa indang na record na nakapagparehistrong bago tabi. Itong bago tabi Sir Pio kan mga nakalihis na semana uminabot sinda kang suday pa baga nag-extend tabi Sir Pio nag-abot sa 9,348 mantang ining semanang iningan October 11 to 22 nag-abot man sa 13,000. Labi sa 3,000 sagkod nang matapos Oktubre. Yes. Di nakaduro dagdag man Okay, sige.
Tayo sa PIA, informasyon pa with Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat, Ans. Storya hali dyan sa Commission on Elections, so mga nagparehistro. Yan ba kaya sa Hubilyar? Balikan tayo itong sa Hubilyar. Nagada na baga tabi si dating Mayor Boy Arcangel, so haloy na baga na nag-alkalde dyan. And aram taman sanan ang Hubilyar is igwanin hararom uda sustenidong political grip ang pamilya Arcangel dyan sa nasabing lugar. Because siyempre, aram ta na may suporta ang tao. And yaon sinda sa posisyon kaya arog po kaiyan halawig an sa indang political control sagkod ngunyan tabi dahilan sa performance man na ipipahiling kan sa indang grupo particular kang familia. Kaya nga ni ibaga unopposed dahil itong kalaban si dating Mayor Boy Arcangel kan mag-file kan sa iyang COC sa pagkaalkalde. Kambakin kunta na sa pagkalkalde and sisay nga ni so alkalde ngunyan si Brandy tama pa NMR Brandy NMR pakion tabi tatabunding si Papa Mar tabi chef tama tandali si Brandy Suaki ang mayor Mayor Brandy. si Mayor salamat Papa Mar NMR thank you so. Si Mayor Brandy Arcangel an yaon dyan ngunya na hepe ekutibo. Now, si Mayor Arcangel parang last term na, di ba? Pagkatapos, nagkandidato siya sa pagka-vice alkalde. Then ito nga ni ang nagkandidato si the late Mayor Boy Arcangel. Now, di nagadan baga si Mayor Boy Arcangel di unopposed. Unopposed? Dahil kalaban sa pagka-alkalde. Data paisik, primero kung igwanin ibubugtak so partido na makakasalida bilang kandidato sa pagkaalkalde, susugduman sa probisyones kan Commission on Election sa pagsalida kung igwanin mga arog ka na nagagadan bagang kandidato within a specified time gayod susugman sa probisyones kan COMELEC. Now, kung nalimbawa baga tahilingon mo, unique ang sitwasyon Kung daay na baga nin magbugtak na salida. And sa pagka-vice alkalde, post din ba si Brandy? Dahi tasabot kung post di gana si Brandy sa pagka-vice alkalde. Or kung halimbawa may kalaban, tadaik ko masyadong nakukunay na kumpaso sa Hubilyar. Kung may kalaban, halimbawa manggana si Brandy as vice mayor, then he will succeed as mayor again kan Hubilyar, di ba? Very unique baga tabi. Bakante ang pwesto bakante. Unopposed nga ni mahalat na sa nakutaan na ito man in proklamasyon bilang panggagana si dating Mayor Boy Arcangel. Unopposed diyan sa sa Hubilyar. Siyempre nahihiling ang klase ng serbisyo, suportado kan ng komunidad, kaya araw kan sagkod ngunyan ang long political grip sustained political grip kan mga Arcangel po sa Hubilyar. Yaon ang suporta kan tao. Now, inda ko sa natabi kung igwa ng nakasalida, kaya kasubagol naputulogarin si Pading Jim, hilingon very unique na situation, Now, last term kung tamang pagsabot ko, last term ni Mayor Brandy ngunyan, kaya nagkandidato pagka-vice alkalde. Now, kandidato siya vice alkalde. Kung gumana, di vice alkalde siya. Niya kung dahil nagbugtak ning kasalida duman sa sa pagkandidato pagka-alkalde, di ba kandi su pwesto? Sakat giraray si Brandy pagka-alkalde. Di ba? After kan sayang term, balik siya. Unique inda ko sanata ipakwanta daw yung kipading Jim bagaman agad dyan sa Hubilyar kung paano. Tadi ko sabot kung may kalaban si Brandy sa pagka-vice alkalde yung baga ilingonin do kung daing mag-substitute due to the death of Mayor Boy Arcangel as candidate di daing kandidato daing pagpipilian so mga taga Hubilyar.
anigwasan na, busy alkalde, buda sa mga konsihales. Ay, ang problema ta last term ni Mayor Brandy Bagano, kaya nagdalagan siya sa pagka-alkalde. O kung daining nag-substitute, di pag-abot kang panahon, pag proloklamaran comes June 1, bakante sa pagka-alkalde. Kung gumana si Mayor mo niyan, na nagkandidatong Vice Mayor Brandy Arcangel, balik siya pagka-alkalde. Di ba? Kung paano ang sistema managada, no? Most probably, baka yung mangyari ta. Sa rules on succession baga, applying now the rules on succession naman tabi, kan mga elective officers, iyo yan tabi, in case of death, disability, permanent disability, kan nasa higher position, elective position, so na next na nasa higher elective position, next na makuan dyan, nakalinyada, iyo ang ma-asumir. Balik na mapagkalkalde si daw mayor ay nagkakandidatong vice mayor Brandy Arcangel. Di ba? Ayan ako. Yan diyan sa Jovillar, Albay, Yan kan nakaagi baga pa anong semana nagpost si Congressman Didi Nakabredo. Yun na nga ito na pigi-informaran kita na so dating alkalde po kan Jovillar si Boy na Arcangel. Haloy na nagserbi po yan diyan sa Jovillar. Binawian na po kan hiram na buhay. Natiyempong kandidato po siya sa pagka-alkalde. So aki niya, si Brandy, so mayor ngunyan, last term na sa pagka-alkalde gayon ito, kaya nag-slide down muna sa pagka-vice alkalde. Kan nagadan, di ba kanto yung elective post sa ngunyan, taday pa makitang nababalitaan gayon na nagsalida, nag-substitute, susog sa sistema ka na COMELEC pag-araw kayo ng mga sitwasyon. Di halimbawa, hayaan lang na bakante ang pwesto dahil na mag-substitute tabi. Hindi maabot ang oras, June 1, ang maproklamar sa naso pagka-vice alkalde. Yan, sa pagka-vice alkalde, halimbawa si Jory man gumana, bakante so pagka-alkalde, siyan maasumir bilang alkalde. Pagkagana niya gayon, pagkasumpa, masunod naman masumpa, alkalde naman siya. Yan po ang hilingon taan sitwasyon ang tabi in the coming days kung ano mga developments kayan po yan sa Jovillar tabi yan. Balikan ta itong sitwasyon man yan sa bypass road. Magayon na paano baga yan na bypass road. Sa totoo lang baga tabi bunjing pag minaagi ka dyan magayon na gulpinaan na dadag ka dyan kada bes mag-agi, lokal o mga hali sa ibang lugar na motoristas, minapundo talaga, tama paritrato, magayunon. In fact, it's now a jogging lane, joggers lane, bikers lane, and yaon sa oportunidad. Iyon ang pinagasabi tabaga na pag ang sarong lugar, natitinampuhanin marhay, sa inman tabing lugar digdi sa Pilipinas, pag natatawan ni nagkakandigong infrastructure project, lalo na ang patinampo, say for instance, iyan nakamalig bypass road. Ehemplo lang tabi na, pag natinampuhan na iyan, ang primerong balangkaw dyan na balor, mga daga sa pagtaraning. Halangkaw ng balwasyon ka iyan tabi. Kung babakalon mo, halangkaw na po yan per metro kwadrado. Kada metro kwadrado, taiguan ang tinampo, may accessibility na. Ikaduwang mabutuan dyan na oportunidad, apwera ka sa oportunidad kan mga lot owners. Siyempre, kung may magbakal ka yan, halangkaw ang balwasyon ka, may tinampo na, accessible na. Ikadua, nagbuto sa oportunidad sa komersyo. Uya na baga nagtitirinda dyan, wala tuo. Buhay na sa mga paratinda, mga simpleng boro barbecue, simpleng mga lutong bahay, si nanang, si tatang, uya na may pwesto na dyan. Sa mga motoristas, minaagi, buhay na. Nagdadalaga ng ekonomiya. Tabi, yan, igwang nagkakape, igwang nagmi-milk tea, mantang nagpaparitrato duman, magayon ng view tumbok na tumbok man bayon volcano. Magayon talaga. So, nagburutwa, nag-sprout out na sa mga negosyo dyan sa palibot, which ang domino effect yan is sumotorista, may dara kang auto, motor, SUV, igwa kang darang mga truck na may mga kargada, kadaklan pati dyan, so mga kargada, mga haralaba, may mga urig. May mga urig. Grabe, dyan nag-araga kayo din Wala to occupied na. Now, i-istriktuhan na po yan
kan APSEMO, kan na Provincial Government of Albay through the Traffic Division yan sa APSEMO. So may mga madidislukar po dyan na mga paratindang nabubuhay-buhay na kuta na. Yan, madidislukar po yan. But ang sabi nga ni, we put things in its right perspective. Na daay man mapiligruhan so mga motoristas and magkaigwaning free access sa tinampo, tayo baga no, konektado man duman sa pinagpahayag baga ni Sir Andy na Marbella kan Task Force Kalindigan kan Legazpi. DILG po yan, mandato, maging ang Provincial Government of Albay, dyan man sa bypass road, igwa po ning mandato, ordinansa kaya na dapat clear ang mga tinampo. So, ilugar lang muna. Sabi nga ni Sir Rick na Mendoza, kan Albay Public Safety and Emergency Management Office, Traffic Division, na overtaken lang kang events, ta mas makaskas o pagbutwa kan mga negosyo, na kung sa induma na nagpapararada, may mga siramo na kapitabi, so mga barista, yaon na dyan, igwanan ng mga pwesto, kaong-kaon ang kabos, may makaskas na nagburoto ito, kaysa so pag-identify, as in pagbugtak kan lote, na pwedeng magarahihan kan mga motoristas na minapasiriring dyan mananggad. O, kaya araw po ka ng sitwasyon mo yan, o matiket na po dyan, minatawo man sana dyan, ang araw ka ng sitwasyon, minabutwa yan, paghapon na, talagang magayuno na ang lugar. Lalong-lalo na ngunyan ang tao, pahang-paha talaga, apa na apa, sabi sa 3rd District, sa pagluluwas sa harong. Dahil lang kaining pandemya ini, haloy na nakulong sa harong ang mga tao. So yan po tabi ha, magtitiket na po dyan ng Provincial Government of Albay through the Traffic Division ka na APSEMO. Talagang kaipuhan man na mag-clear iyan tabi, ano? Dyan sa bypass road. Tarong report bago kita mag-extra. Luens, go ahead. Good morning. Salamat sabi Sir Pio, bantay sarado man ngunyan kan mga kapulisan asin mga barangay tanod ang mga sementeryo sa norte asin Legazpi Port District area. Ini ang pangyayari mangunyan na pagkaaga na nanotarang kan DCGB News and of Digdi sa Legazpi City Catholic Cemetery. Natudumang numan ang kapulisan para dahi talaga magralaog sa sementeryo asin sa Bigaa Catholic Cemetery turuang-tuwang man ang barangay tanod ka na barangay asin kapulisan para maiwasan ang COVID-19. Ang pitutugutan sa nang lumaog iyo may mga ilulubong na bangkay na naka-schedule sa ngunya na aldaw. Sigun sa pakikipag-ulay kan DCGB News kay Chief of Police Lieutenant Colonel Rodelon Betita kan Legazpi City PNP, saro ini sa saindang Oplan Onda sa pagtubod. Kasuguan kan gobyerno asin pakihuron kan diocese may kinaaraman sa pag-iwas sa nasambitan ng helang. Apisar kan siring na bagay sigun kay Betita, naka-alerto man ang kapulisan kan Legazpi lalo na sa mga quarantine checkpoints kan syudad na magbantay kan orden asin padagos ang pagkondusir nin mga uplan sita sa mga motorista ngunya na pagkaldaw para masiguro ang kaligtasan sa pagpublikong tinampo ngunya na nagseselebrar kan Todos los Santos. Mga dagdag na bareta tabi Sir Pio Halidigdi sa luwas, ako po si Luens Bursi Barcena. Sa pagi po kayan, kita po para mentras na minapaaram sa programa Tingog Kanwanuan, dahil po makalingaw, All Saints Day yan. Pasalamat kita sa mga santos isantas na sa tuyang nakakatabang sa pagpapangaji sa tuyang pinakikimaherak sa amang Diyos. Sa aga naman tabi, All Souls Day para sa mga kalag na nadangog na rin do kasubago sa programa ni VP Henry ang konteksto kanduang iyan. So, ipadagos po niya ton ha. Kapangarang kan tropa, salamat asin namang Diyos ang magbantay, tulos na masunod po. News Manager Mardela. Ako po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas